2, 3. 3. Yo. Po ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi. Malah mau kemana, Bu? Ayo foto. Mau difoto enggak? Nyanyi. Awas, pelan-pelan. Nah, itu keras. Temboknya keras. Siapa yang kemarin lopekin stiker? Waduh, haba. Waduh, iya. Ya, sono. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Iya. 9, 10. Ya, ayo. Berdiri dulu, berdiri sayang. Berdiri dulu, kakinya yang benar. Nah, bisa kan sendiri? Yo, bismillahirrahmanirrahim. Yo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kanja paling seneng ya nyanyi ya. Kanja lagi nggak enak badan nih. Aduh, kemarin habis demam dan batuk pilek. Iya. Udah periksa, Bu? Udah belum? Periksa di mana? Waduh, periksa di mana kemarin? Dianterin ayah ya? Kemana? Iya, ayah. Waduh, pinguinnya diapain, Bu? Diperiksa. Iya. Kenapa tangannya digigit? Kasihan. Oh, yo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yang betul kakinya sayang, yang betul kakinya. Nanti bisa kalau yang betul. Iya, jagung. Iya jagung mana? Embeknya diapain, Ja? Kambing. Olah, kambingnya dipeluk. Diapain, Bu? Disembur. Emang kambingnya kenapa? Kenapa kambingnya? Aduh, Bu, rempong, Bu. Gimana ini, Bu? Biarin ya. Biar duduk. Kambingnya biar duduk. Iya. Nah, pelan-pelan sayang. Kanja belum lahap ya makannya. Kemarin turun kemarin berat badannya turun. Habis demam batuk pilek ya. Iya, kemarin demam. Iya, ditungguin ayah ya. Ayahnya nggak kerja ya. Anterin dedek ya. Waduh, kenapa, Bu? Ayah mana? Ayah kerja. Kanja mulai ngantuk ya. Dedek ngantuk ya. Ngantuk apa masih main-main? Loh, nggak boleh dijedot-jedotin. Ini keras sayang. Keras. Jangan dijedot-jedotin. Iya. Temboknya keras. Iya. Mau kemana? Nggak bisa. Yang satu jauh deh. Nggak bisa. Itu kasurnya nggak nyampe. Mau kemana sih, Bu? Udah 2 hari nggak mandi. Mandinya mandi bebe. Mau bobo.
Po ame belalang kupu-kupu. Aduh, udah lemes Bu, mau bobo itu ngantuk ya? Ngantuk Bu? Po ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi, kalau malam mimi susu. Susu lemak manis, santan kelapa muda. Walalah. Ngantuk ini mah, Dedek. Dadah ya, dadah.